رسول الله. وأما من أوتي كتابه بشماله. Sha wola mndru djo nikiwa ye livre yahahe, ye shiyo hanikiwa he mengoshi, ho mhono mshe. فيقول, atsolaguwa. Ikesa hanikiwa ye livre ho mhono mshe, ngudjo sa pvontsi yakentsi, mndru ngudjo lawo mhono kamili. Ngulo mhono, yo aya yindrwadji harimwa Suratul Furqan. Ngenendeleye tafsiri yahe aya yinu alhaka. Ika mndru anikiwa ye livre he mengoshi, ngudjo lawo mhono. Ngulo mhono, aya yindrwadji Mngu amba, يوم يعض الظالم على يديه ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Subhanallah. Ngudjo lo mhono, يعض, wola mndru yadjidhulumu duniani nafsi hahara yatubi yastaghfiru yafanya ndjema. Basi eka hanikwa ye livre he mengoshi ngutso sa pvontsi. Ngono duniani, eka mndru ali hasara, mndru ule shaya. Duniani, mndru ule shaya. Mathalan, uswa ni mswiba una, udona mndru ale shaya. Ngapvo kumbuka ze shamani, mndru ule shaya, bese ngamwelewa. Mndru renge shaya hashili duniani, mndru aswa ni mswiba undrini, ngapvo wako ule shaya shika zamanya. Katu mndru ale shaya, udone shaya. Hunu duniani. Sha akhira, mndru kana ule shaya, ngudjo lo mhono kamili. Hauka mswiba nguwo grave. Hauka iho kapvatsi mzaha. Mndru ngudjo lo mhono nguwani, ngukazo manyo mhono pvanu, randzi pvanu, ngutsokaza pvanu. Yashemeze. Ye, tsihide, tsihide, tsihide. Ngulo mhono kamili. Katsula shaya. يعض الظالم على يديه. Katsukaze sha manyo ka, no. Ngutso djikaza pvanu djao, yashemeze. Yavure nyama ndiso djipvuwa. Ngutso ndiso djila waye. يعض. Ngutso djikaza manyo pvanu yadjipvuwe. Yo ndo usiu yalo nuwo. Ndesha ka ngena usiu hata hadjireme pi. Ndesha usiu. Ngena usiu hata hadjireme nkode. Ndese nyi ndesha wandru wa, bese ngamwelewa, ye welewa ngudjo taje mkaba fa mwelewa. Wandru pvoko kana usiu hata wadjireme nkode. Mndru ngena usiu hata hadjiuwa, hadjikaza manyo. Ila ndo usiu alo nuwo hadjikaza manyo. Pvala ngena usiu hata wedo zingaro. Utsidjiuwe, djiziye. Ila ndo usiu. Nde hasara. Udusha mathalan hata ngapvo wanashe, mrende swaha wazi Facebook, handja indila hata ngwandzo adjiuwe, ya kufuru, na izo kazira ndo mndru kadjo djiuwa, mndru kadjo djiuwa. Basi, eni djo nikwe livre he mengoshi, ye, o usiu, yalo nuwo, ye namna djuka ya zeneri ne hasara yaliyo, ngwandzo yadjiuwe. Ye namna liyo ngudjo djikaza manyo pvanu yadjipvuwe nyama. يعض الظالم على, ngutso djikaza manyo, yadjihobwe pvanu ngutso pvuwa nyama. Mroni, mroni, hamba dje, jahannam, jahannam. Tsirate, tsirate. Yo nde namna liyo. Ngutso swama kifafa, ye akili menyeha, eka sa hanikwa ye livre he mengoshi, hasa hanikwa confirmation, uka ngondo mroni, ngutso ndja masera, ye, yandiso djikaza manyo. Namni mpulili, yandiso djila, subhanallah. Ngutso ndiso djikaza manyo yadjila. لا حول ولا قوة إلا بالله. Asidjila tu, asidjila. Ngutso djipvuwa wayi. لا إله إلا الله. Yo nde namna yaliyo, uka hasa djuwa ka déjà, o mwiso nguwo muhimu bangweni kiyama. Zinu ngizo grave. Kapvatsi udjo ka humdéfendre, kapvatsi. Ngutso ndiso djikaza manyo yadjila djao djipvuwa djao. Katsu djile shande miono. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Basi Mwenyezi Mungu hamba, فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Ngudjo andiso lila. Yandiso shemeza. Yandiso hamba, يا ليتني لم أوت كتابيه. Kayireka ndjanikiwa shiyo. C'est mieux si je reste là-bas jusqu'à sans fini. Na pvala ndru walemewa na pvo bangweni kiyama. Le djuwa ngilo kali, ye hari, ye djifiri ngiyo yindji. Sha, we yanikwe livre he mengoshi ngudjo amba, kayireka ntsoka tsira ntswa pvala, ndjauziswa mba suala, ndjadjo ihone ndawo, ntsobaki pvala, ntsoremwa ni djuwa hata, nitsentse muhe nife pvala, basi nife. Raha napvo nanikwe livre he mengoshi. Ha, pvanu si tsirate. Pvanu c'est fini ndo mro. Ngudjo hamba, يا ليتها كانت القاضية. Badi ye décret ya Mwenyezi Mungu inu idja ndziro. Badi ye décision inu idja très grave. Tsinikiwe livre he mengoshi. Ha! Ye décision inu idja très grave. يا ليتها كانت القاضية. Ye maskini ye décision inu tsi yadja ndziro. ما أغنى عني مالية. Ze mali zahangu nakanazo basi leo kazina kaunifai. Masikini pvoko tsangamiza ze mali harimwa batani duniani. Mbiwi, nyikumbi, twarabu, ada, djaliko, e mwana ngulolwa, nguloziwa, ndjazirumia na waha msihiri, tsi madrasa, tsi zirewe, tsi wandru watabihawo, tsi mba masikini ze mali zahangu. Idjo katsundre faida leo, tsidja tsirenge tsiloza wandru, tsiloze mwana, ne mwana mwanamshe, tsidjindopvi, tsitaula dahoni, tsifanyao, tsiwaha majumba, tsikadja uho mdjini, nidjiwonese, mi nde mwendza mali. Na apvo ndjasaidia msihiri, ndjasaidia madrasa, idjo ka izo mali za swadaka nafanyile dini, leo zidja zinisauve, zinisaidia pvanu, tsami tsizangamiza bure, masikini pvwa nangamiza ze mali. Ondru wa ule ukwatsina haja nami wandrantsi, tsabola namrumilia ze 5 millions, tsabola namrumilia ze 10 millions, wontsudja kahumona leo, tsabola namloza namtria dahoni, tsabu ze mali zila, ما أغنى عني مالية. Masikini ze mali zahangu pvo natsuzirumia ha Mngu zadja zanifai leo, sha nazangamiza bure duniani. Yewe, ingo unda huo ndru nawarumilia, yengo wonda, ما أغنى عني مالية. لا إله إلا الله. ما أغنى عني مالية. Ye masikini pvoko waka msihiri ndjadjo kazisaidia. Ye masikini pvoko tsiparisha madrasa tsiyo ndjatowa. Masikini pvoko hata zirewe ndjazisaidia. Tsabu ngapvo tsuya kamwada wandru waka usaidia ndjasaidia. Tsabu ze mali izo naziyeha ye. Tsabu e konti ilo na 5 millions nazirantsi ye. Tsabu le gari ye. Tsabu djawe. ما أغنى عني مالية. هلك عني سلطانية. Ufaume wahangu usa wende. Ne sheo mdru yakaunikiwa ukauwo uchapa mapesa. Ye sheo ngisho nda kupvilewa. Waloze mwana mapesa mendji hata. Basi. Ila valeur ila basi yendzayo. Uwo notable basi. Kapvatsi za notable leo tsena. Uwo mdru mdzima leo kapvatsi za mdru mdzima basi. Waloze mwana mapesa, we uchapa, basi shila sheo sha batani sha duniani shendzasho. Tsangamiza ze mali ndjarumilia dini, hautsotsaha sheo ho mdjini, ntsahe sheo ho mrani, ninikwa sheo na djao, basi shila sheo shifu. Mbadja nikwe livre ho mhono mshe mrungu roho raba nende mroni, aiba. هلك عني سلطانية. هلك عني سلطانية. Ngudjwambe sheo yakanisho duniani yakaupvamwa na ustahilwa ho midjini, ho mrani, pvo yaloze mwana mapesa mendji, pvo yafanyao, yafanyao, yachapa hula hula, hafanyao, ngudjo ona ka ye sheo shila no ufaume yakanuo, usa wendzao, wala waka humswifu wesa, ze mali kapvatsi hata, kadjarumile dini hasa hangamia, hasa le hasara, hadjivuriza pvontsi handiso para tama, ngutsodjikaza manyo ya djila, o wakati ula Mnyezi Mngu ngudjo kahambiye malaika, خذوه فغلوه. خذوه فغلوه. Namumrenge nyi malaika. فغلوه. Namumfunge zikabaya. Namumtriye masheni. فغلوه. Namumrenge mumfunge mdru wo yanikwe livre he mengoshi. Namumdjushi, namumrenge. Abdallah ibn Abbas, رضي الله عنه، والصحابة، رضي الله عنهما، قال، hamba ukana, إذا قال الله: خذوه فغلوه، فيبادر 40 إلى 70 ملك. Abdallah ibn Abbas, hamba ukana, eka Mnyezi Mngu hamba ukana, خذوه فغلوه. Namumrenge, mumfunge zikabaya. Msimfunga, mumfunge. Basi ngodjuwe malaika wadjoka udjuha wafunge mdru mdzima. 40. Ngwadjoka 40 à 70. Bofu, hambadje? O wadjo udjuha wafunge mdru eze kabaya. Eka mdru anikwe e livre, he mengoshi. O wadjoka udjuha, eka Mngu hamba, خذوه. Hauka kadjambia daika mdzima ya mrenge. Hamba nyi malaika na mumrenge. Basi ze section djoka udorengo wandru. Wadjo handisa 40 à 70. Malaika, ange, 40 à 70. Ndo wadjuha umze. Na wao malaika ikao. Hwambilwa ho tsolale shishiyo pvanu. Udja pvanu ye distance, uwo mwendo wa maha 500. Ngono ye garde corps waho, ngono ye chef wa mroni, nde chef wa mroni Malik. Ho tsola ye, ndapvandja, le fuzi, le bega linu, ye epo inu, ho, ndapvandja, ho tsola pvanu. Udja pvanu, ye distance, ndo laho mashiriki hwendo magharibi. C'est est jusqu'à ouest. Mndru kadjiho chef ba shandisa. Nde chef ba basi. Eda iko, subhanallah. E malaika wadjoka wadhibu wandru, wadjoka udjidje wandru wadje wadozingara wandru uta mroni. Wao hambilwa daika mdzima apvo, ye ziungo zahe. Weka ngutsengelo mndru yo hama mna nyantsu sisi, hama mndru ndo rengo furumi nyantsu. Na pvo le daika kuyilo kalitsudja dzima, sha ngwadjo 40 à 70. Na pvo daika mdzima apvo hambilwa ke ziungo zahe. Itswandisa nde est hata ouest, isho nde shefu ba bo mze. Nda ndo barini hata ho malavuni, ho msiruni. Yo she nde shefu ba shahe. Ngotswandisa ho barini wende hata ubala mvi udo henda hata ho msiruni. Pvala nga uharumwa shefu ba, ila nde poitrine yahe. Ye mndru amadu mndru udjoka ufanya, udjoka utwazibu yambe, si wanadamu wandru madhaifu, walemevu. Ye si ngadjoka amba. Ye ngono ye djudja ne maadjudja, wao ye tsoka hama mna nyantsu ye malaika, utsofanya mba manyantsu wazingara djao. Ye djudja walo na ziungo zihuu, hosoni mwe malaika, yo hama mna nyantsu, djao. E malaika mlo kizo ziungo, bo mze. Basi Mwenyezi Mungu djamba, "خذوه فغلوه." Na mrenge mndru we yanikiwe livre he mengo shi mumfunge. Basi Abdullah bin Abbas hamba, "فيبادر إليه 40 إلى 70." Ngwadjo udjuha malaika, ye ze section zoka 40 à 50. Watsengele pvala, wamfunge. فغلوه. Halafu Mwenyezi Mungu kadjamba na mumfunge normal. Hamba, "غلوا." Ishe aya. Inamna djele kalima, "غلوا." Kadjamba "اربطوه." Ishiya Mungu le kalima djoka ulambe ntswa kiyama ilo. Mungu kana hamba "اربطوه", na mumfunge. No, "غلوا." Ngodjimana "غلوا". Iyo nde ditsani, iyo ndo mfungo, mba hindru, iko ufungwa hama koli. "غلوا", yo hama koli. Hama mba hindru ufunga uti harimwa conteneur. Shele kayi witsitawe. Sha kudjambilwa "اربطوا", yo tsi "اربطوا". Wotsi mndru ufungwa wo mhono djau yabaliwa hama minoti, wanda mroni. No. Tsudoka pvo ida ika ngufungo mndru mhono. No, yo hambwa "اربطوه". Yo mndru ufungwa minoti, yo "اربطوه". Wafungwa minoti mhono. Hau ngufungwa wo mndru yabaliwa. No. Ngubalwa ha minoti djau ndja mroni. No. Yo tsi "اربطوا". Mungu hamba "غلوا". غلوا. غلوا. Yo mndru ani, upvangwa. Ngwambalewa. Nde mana "غلوا". Mndru ngwambalewa hama koli ipvahiziwa wo harimwa conteneur. Itsidjo pasuha. Mba hindru pvoko nge ambalewao. Itilwa scotch. Itilwa na mba hindru pvoko ishele kayi witsi pasuhe nge ambalewao. Nde "غلوا". Na mumrenge mumwambale. Satsuka mumwambale. Asambalewa. Ye ngwambalewa dje, ye mindru nge rengwao. Itilwa harimwa entsingo. Nde mindru. Nge tsingo djuswe mindru itilwa hundja harimwa entsingo. Ye mihono ihonyolwa, ipve ho dingoni. Nge vundzi, oui, nge vundziwao. Urunga ule hu. "غلوا". Ye mindru nge tsingo vurwa indja irengwe mindru itilwa hundja. Yafungwa ze sheni za mndru hundja. Yafungwa ne mindru. Ye mindru itilwa, yafungwa djau ye mindru. Ye mihono ihonyolwa ivurwa udjo dingoni. Ipvire djau. Ipvirwe dingoni hata ihe hundjao. Ho itswani. Hambilwa "غلوه", ngwambalewa. Ngushemezwe, omhono unguha. Ndaza utsirongo yapvo. Shele utsidjwa ndiso rema. Owo yo shiba shiunguha. Urongo apvo ngodjona. Ngodjwa ndiso remwa pvahara wedjenda mroni. Ngodjwa ndiso remwa ze nyendo zinu. Ngono ze nyendo zinu. Ze marto za mro zinu. Ngwandzo randise hupaswa shefu baba. Iyo ngodjo kenda vundziwe mihono iyo. Ipvanu ngari huvungao, pvanu nda kudja ndiso bihwa, pvanu ngwambudje. Pvanu nda sa kudja ndiso bihwa, pvanu ngofungwa, pvanu ngwambalewa. Usa hunikwe livre he mengoshi, usa ngondo mroni, pvanu ngondo tana zibu yukarumu. Ye, mhono. Ewe ngonde ho, pvanu ura kudja ndiso bihwa, pvanu ngotswambalewa ufungwa ubalwa enda iho, waloze habari. Haya, emihono ivundziwa, ipvelekwa hundjao, "غلوا". Haya, emihono tsena irudi ifungwa. Yemindru ihezwa hunu hafungwa, la hawla wala quwwata illa billah. Yemihono ivundziwa ihezwa hunu hafungwa. Haya, Mwenyezi Mungu hamba ndrini, "خذوه فغلوه." Mndru asa afungwe keli ne mihono. Esa dunga wendri, ثم الجحيم صلوه. Amumbaliye hwendo harimwa mndro wa jahannam. Ewa, sa rimwambale, rimfungu, rimbale nda mndroni, ye rimbaliye dje. ثم, isha zi aya tsizo zi aya ngazelezao. ثم في سلسلة ذرعها سبعون. Allahu Akbar, subhanallah. ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. Namrenge ze sheni za mndro mwazibaliya izo. Allahu Akbar. ثم في سلسلة ذرعها سبعون. Mngu ngwelezo. Ye zinu sheni ndazi. Zinu sheni ye malaika wakoutriya hundje wabaliya. Sheni. Wedona mndru ndo yahe harimwa poto. Wodona wala wakotriyo mwenje, no wandru wahe, bese ngamwelewao, ye mapompier, waubaliya fili tsizo watriya hundjao, sheleka ngwandzo waheye wado zingara dja uweheya. Halafu ye malaika waubaliya sheni hundjao. Ezi sheni ndri, izo sheni silisi, zambwa silsilatin. Zinu silisi sheni, zila nene zila. Ezi ndazi, ili nihweleze ndro welewe silisi vumbulwa silsila. Ngono train, au ngono tramway, ngono ye train, zila ziko ufungwa, ili roho ra ye train, zitsanganyiwa zike mbili. Ilambwa silsila, ndeyambwa silsila. Nda zila sheni nene nkuu, ziko urengwa, zitrilwa ho dingoni mwe train, halafu iridi trilwa harimwe train ndrwadji. Apvo ngandzo silsila za nvuu. Izo sheni za nvuu, pvoka ngashindo iroho ra train. Ngodjoka yo tsi ndrongo ya mzaha. Ngodjoka train ya kamili, na métro ya kamili, yandzo ido vurwa, yezunguliya, na ngodjoka train ngendo mbiyo TGV, ngodjoka TGV isenda mbiyo ngebalo mbiyo, yapvo ngodjuwa ila yafunga tsoho dingoni, na ila ngodjoka pvo iyo sheni zo uka nene swafi. Zo uka zila zo hambwa silsila. Sha iyo tsi mbondzi. Utsofikiri kabo fumbu, iyo tsi mbondzi. Silsila, nda zila sheni nene zila za zuma. Izo hambwa silsila, izo zuma. Izo zuma, ndambwa silsila. Utsofikiri ka iyo sheni hama mkame, no, yo tsi mkame. Au mbondzi hamba, no, yo tsi hamba, au fili, no, yo tsi fili. Hwambilwa silsila. Izo nda zila nene, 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 pvoka unyi uziwona harimwa ze erreur, eka hwende wono kayi, yi nene tsa ila, ila ya zingare train ya pvili, eshele pvo yendao ido roho ra train pvo yendao, itsidjo roha. Apvo ngodjoka izo sheni zo uka nene, nene, zifungwa, izo zo kazirubuha, jamais. Izo zo kazido rubuha. Bese mpaka ye train yiwu, itsambaliye sha izo zo kazirubuha zo uka nene. Halafu izo ndizo malaika wakubaliya hunu. Ze sheni izo. Ze sheni izo uzibaliya. Halafu Mnyezi Mungu hamba, ثم في سلسلة. Ye mndru wo yasa yafungwa, namumtriye harimwa ze sheni izo. Hasa afungwe mindru ne mihono, namumtriye ze sheni izo. 70 ذراعا. Ye ngutrilwa sheni nga, ngandzo zikaye dhiraa 70. 70 dhiraa. Ye dhiraa idayi, yo nde moitié ya metera. Inde yambwa udhiraa. Tsayi, dhiraa. Randzi pvanu, udja pvanu. Inambwa dhiraa. Ngono mhono, kali inde dhiraa. Pvanu, udja pvanu. Inambwa dhiraa. Halafu metera, si udja dja umetera. Metera ngareri moro djadja. Sha pvala udja pvanu si hamba dhiraa. Hayizo apvo nde moitié ya metera. Yapvo 70 ridivisé deux, yapvo iyo ngedjo ukaya hindrini, ngedjo ukaya 35. Uka 35 na 35, iyo 70. Yapvo ye sheni, mwanadamu, yanikiwe livre ho mhono mshe, yadjoka utrilwa, ngedjoka na metera 35 mètres. Bofu, ye sheni yo nkuu, ngedjoka na metera 35 mètres. Hauka 70 divisé deux fois. Apvo yo 35 na 35. 35 na 35, yo 70. Yapvo ye sheni, imagine sheni, ilo na metera, ani 35 mètres. Engutrilwa ndahu, ngetrilwa wo hanywani, يدخل في فمه. Na izo sheni za mndro tsena, sha iyo tsi sheni shuma bahi, sha izo sheni za mndro, ngerengwa we itrilwa hanywani. Bofu ngedjoka upvira, pvoko iyo injini ngiyo na hama ulo. Iyo ngiyo na hama ila iko uvunga ye tramway. Hau ye métro, bese ngamwona wazi habari harimwa ye métro. Pvoko ye ukana mna hindri ndja mndru dzubisa mndru hazingara djau. Bese ngamwona wazi habari ye ukana mamna ilo ya ulo wa bahari, ya utrilwa djau halafu izingara, ivuru djau. Halafu inde ambao silsila, halafu ngetrilwa wo hanywani. Halafu hata ndahu, ipvire ho mkomioni, djau, idzodze. Ipvire hata ho mbani. Iroho harimwa wazi ya dingo, derrière. Ngiroho harimwa derrière. Subhanallah lazim. Ngiroho dingo ni swafi. Ila chaîne, halafu ye nusu ngwavurao. Ila yaroha ho dingoni. Ko lazima ivurwa, ko ngiyo na 30 mètres. Apvo ngebidi yo ye 15 mètres ike hunu, ye 15 mètres ike hunu, ili wadjo fanye hazi yahawo. Halafu ngwavurao, wavure, wavure, ko isebiri hunu, iroho harimwa wazi, malaika ngwavurao, ko ngwao 40 à 70. Hayini djo konikwe livre he mengoshi, yedjo nikwe he mengoshi, harate, nguniki, e malaika wadjo kahudja wamrenge, ngwao 40 à 70. Apvo ngwandzo wafanye hazi, wavure, wavure. Yapvo ye 15 mètres, itolwa hunu ho dingoni mwe wazi, ye 15 mètres, iroha hunu harimwa hanyu. Ye ze silisi izo ze chaîne nde izo piya bo fundi ngazifanyao, zo ngizo na hazi. Yapvo ila yaroha hunu harimwa wazi. Yo ngurudi ya mbale watsena ila shuma sha mdru tsena, ye mindru. Iwa tsena. Ye mindru yatrilwa hunu. Kupvale mindru itrilwa hunu, ngaridi irengwa tsena ya indi sotrilwa ho ntsini hunu harimwa magunguno. Ko hambilwa ya mbale watsena rida trilwa neze chaîne zila. Iridi ifungwa ne mindru tsena itrilwa ho hari pvanu kwe mindru ifa ndjau, itrilwa hu ndjau, iridi ifungwa. Yeka wafungu, waroho rehula. Pvahe ila yaroho hanywani, waifunge tsingo. Ila yaroha ngwasasanya wa ntsingo dja waitriye. Wasasanya ntsingo nu waitriye. Wafanye, wavure pvao. Ye ngwafanyao, ili warohore pvontsi. Wala ngwavura warohore, wala warohore. Nari ndzatru. Dahu, nari mbali renda mroni batsuwa sa, sebwa sa fungwa, hatrilwe ze silisi. Ayi, warohore pvontsi. Wala ngwa uhuni roha harimwa wazi warohore pvontsi. Hama mbe ndru itsona ya rohora mbali ya, pvahe wala ngwa hula rohora, rohora, nari ndzatru ayi. Ye malaika wasaya, wazingara ze marto ndo enda no biha. Subhanallah. Ngwazingaro ze marto ndo enda no vundza mdru ezi fuba nele dingo. Wala warohora mbali nari ndzatru ayi. Pvala wala spécial wa mdru mdzima basi. 40, 40. Ya malaika. Owadunga, ohena mdru ngena malaika wahe spécial walo bangoni kiyama. Wongo wendji bali kiyama. Ya malaika wongo milliard, milliard, milliard. Wambilwa uka ye malaika walo mbinguni piya ngwadzubao, warizingize. Ye malaika walo mbinguni piya, wongo wendji. Milliard na milliard. Wa umri mdzima, si wanadamu ridjo tsanganya ngasi 6 milliards. Wanadamu harimwa dunia rilo nayo inu, tsamba nda si riliyo, ngasi 6 milliards au 7 milliards. E malaika wo kwa 9 milliards, wala milioni milliards. Wa wendji, wa wendji. Wo 9 milliards wala mili, wa wendji. Mdru mdzima zingarwa ni malaika 40. Hata 70, wo mdru mdzima bahi, abaliwa, rohorwa pvontsi. Wala ngwatsungo mrema nyendo le dingo mvundza. Wala mrema trende, bahi wala rohorwa neza twayi. Ombali, subhanallah. Mwenyezi Mungu amba, ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. Na mumbali ye mdru wo yanikiwa ye livre he mengoshi, na siribakisha na 3 minutes basi. Subhanallah. Basi harimwa ze aya za Suratul Haqqa. Hakika zinu mengoni mwa ze sura zatsongeza mtrume yandjiya mvi. Na istahiki yandjiya mvi kweli ba ze aya katsi nyangu. Wallahi lazim. Hayina mwanadamu wishiyo ye sura yinu randzi djana juzi, yandiso wona ze aya, wallahi ngu santo kabofu. Ze sura kweli zibidi mtrume yandjiye mvi. C'est pas facile, la situation de Suratul Haqqa, bo fundi. Non, c'est pas facile. Bo fundi. Ila Al-Haqqa kapvatsi ngapvo habari swafi bo fundi. Wahi, ze aya wizo mdru nguono hama bo fundi. Hakika kweli ze aya, mengoni mwa ze sura zatsongeza mtrume yahe yamvi. Ramba ngarandzo rizitafsiri ndzima ha ndzima. Risarandisa Suratul Haqqa. Ridje Suratul Mursalat. Ridje na Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Hayina mwanadamu pvanu hasandiso santo kabo fundi kweli zila sura kapvatsi. Zila sura kweli, ngarizisomao sha kartsuelewa izo risomao bo fundi. Hayina usiku ngarizisomao sha mdru katsuelewa. Sha pvaha uzitafsiriyo, mdru ngwelewo kabo fundi, zindru ngumu izo ngazitso mdru harata basi. Hata mdru ngwandiso djiregretter wallahi. Wallahi, wandru wendji. Mdru ngwandiso regretter zembi yafanya, mdru ngudjihundru andiso tubiya bo fundi. Mdru ngudjihundru andiso tamiya, uka inshallah randzi leo mdjo ndo towa swadaka nisaidiye dini leo. Non, non, pvaha, non, non. Pvaha mdjo ndo, randzi leo mdjo swali. Non, randzi leo mdjo ndo ishila darasa, mdjo ndo soma Kur'ani. Yaani mdru ngudjihundru. Yaani, handiso djilaumu zembi yetsi ya niya ya ndjema, hauka ze sura wizo kweli, zinibidi rizidjuwe bo fundi. Ze sura zatsongeza mtrume yahe yamvi kweli, sura zastahiki rizidjuwe ndro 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 bo fundi. Subhanallah al-azim. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu hamba ndrini? ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Aya, namumtriye, mumrohore. Mnyezi Mungu ngudjo kambiye malaika. Apvala mdru asara abalwa ngwendo. E malaika wa, namwishiye. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Eza tsongeze mdru wola Mnyezi Mungu ya hausiu. Mungu angiya hasira. Yamba yambalewa. Iha rende mdru wola. Ula rende, okay, yutsi ndo kunya ngombo tsambalewa ha, sheni za mdru na djau, zitrilwa hanywani hata. Ha? Iwe ya rende, ishiya réponse. Toujours ngasi harimwa Suratul Haqq. Mungu ngwelezo. Ngwelezo réponse. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Woyi kadjaka uamini Mnyezi Mungu. Duniani kadjakana haja za Mungu, za mtrume, za dini. Kadjakana haja. Kadjaka ura Mungu woyi. لا يؤمن. Kadjaka uamini Mungu za kweli. Yekambilwa yenye kiyama mrilawa iho hule. Ah, okay. Yenye kutubia kamrilawa. Kadjaka uamini ukapvanu ngapvo mwiso. كان لا يؤمن بالله العظيم. Woyi kadjaka uamini ukapvanu ngapvo Mungu, udjo kenda yarihukumu pvanu ngapvo hufa, ngapvo kanamu. Jamais! Eduna imbabaisa. كان لا يؤمن بالله العظيم. ولا يحض على طعام المسكين. Na Mungu amnika mapesa na hazi haka ufanya, sha yeka kubali yatowa mapesa hahe, isaidi wandru watabiha wo mamasikini. Afikiri zila yende yadjinika, ye hazi pvala yende yadjinika, pvala ngufikiri mamasikini wala, pvala wala malaba, hau wandru watsona akili, pvala ngwawono malaba. Katsudjuwa ka pvala Mungu hadjodjuwa yapve masikini, yatsimbe yeye. Sha Mungu hamba, basi kambilwa atowe mbapvi wasaidiye Waislamu watabihao, yeka kiri. Ishe aya Suratul Haqq. ولا يحض على طعام المسكين. Yeka kiri, yatsotriya wandru courage, yatsotowa mbapvi yasaida mndru masikini utabiho. Jamais! Ye hamba namwafanye hazi. Ye wandzo mapesa nafanye hazi. Ye wewe. Ami yamfanyo hazi. Ye unika ndo. Ah, ye wona pvale hazi ila pvala djinika. Pvala ye intelligent, pvala ye na akili. Badi Mungu hadjodjuwa nike mndru adje. Sha Mungu haunika pvaho unike mndru. Mungu haunika, ili unike utsina. Ha, e ngodjo djibiwa Mungu yanike mndru adje, wewe utsikeni, yadohupva.